Adapun semua pemain dari kedua tim, Ambon Raya 01 dengan nomor 14, Pamper Alexa dengan nomor punggung 2, Ricardo dengan nomor punggung 7 bertindak selaku kapten tim, Ajib dengan nomor punggung 9, Alika dengan nomor punggung 27, Redox dengan nomor punggung 8, Lukas dengan nomor punggung 8, Lapis dengan nomor punggung 69 bertindak selaku kapten tim, Epeng dengan nomor punggung 45, Angki dengan nomor punggung 20, Seko dengan nomor punggung 23, Gilbert dengan nomor punggung 11, pemain cadangan Erik dengan nomor punggung 17, Pedro dengan nomor punggung 34. Oh, ai lemon ini. Kira nana perapatan. Ini. Lama. Lewat. Iya. Manajer Hagel. Topi merah 7. Dalam. Pertama bisa kembali, ya. Wow. Gila, marah tarus. Angki coba. Satu orang, satu orang. Dia pung kaka main di, memang kemarin menang, kalah. Iya, maksudnya kemarin, oh, kalah kamuka. Kalah kamuka. Lawan kaki dong. Apa? Dong kalah. Tapi dong kalah. Itu dong kalah. Ya. Tapi kan biasa. Ibarat Indra itu, Indra ini kan itu. Baba bilang tuh, kan dia Indra, dia nggak, Baba bilang, "Sudah main golf, mana betul?" Tunggu langsung. Dari sekian, dari sekian, dari itu, mana? Baru sini kerja, Baba bilang, "Sebenarnya berat dong," gitu. Baba bilang, "Ya, jangan pakai kotor begitu, pakai stainless sepatu basah." Bagus ya, kan? Ibra kemarin gitu. Orang, langsung orang. Oke. Lagi belakang nih. Baru. Masuk. Backup, sorry. Jauh itu. Wah, sorry. Iya, kayak pada suka bola di sini. Alah, balik. Kalau lolos ini 16. Lolos ini, tadi dulu dong menang. Sapa? Kenapa? Oh, berarti di Bayami kan? Hari Kamis. Dia, Nana, Kunru, Baba. Oh, dia punya sepatu kan? Berarti dia bilang. Oh, bukan Bayami. Pas panggil dia maeng bola. Oh, maeng bola kapa? Skor 0-2.